Chicos, afuera de la cancha, porfi. Vení, Curry. Vení más cerca mío. No, los varones más. Allá hay una colgada, mirá. Mirá, acá tenés, pará, tenés, si no te presto una pechera. Déjala acá si querés. Déjala acá, déjala acá. Agarra eso si quieres. ¿Está bien? Necesito cargador. Este no agarra, está en 80 y no lo agarra. Tampoco. Te traigo otro. ¿Vos tenéis cargador? Se lo acabo de pedir. Te traigo otro. ¿Y este? ¿Antes de la prueba? Bien seguro con el que saca. Pero tiene que ser urgente porque en 16. ¿Está bien? Oh. Teléfono, bar, Benja. Alguno. ¿Me quiere dar un cable o no? ¿Cuánto está? Sigo, me quedo. My God. Tranquilo, va solo, va solo, va solo. ¿Quién? ¿Seis? ¿Ocho?